Hujan deras disertai dengan angin kencang yang melanda Kabupaten Bojonegoro mengakibatkan sebuah rumah warga di Dusun Tawaran, Desa Napis, Kecamatan Tambakrejo, Bojonegoro, roboh hingga rata dengan tanah. Rumah tersebut adalah milik Kasni, 68 tahun. Rumah Kasni roboh setelah pada Minggu sore diterjang hujan disertai dengan angin kencang. Terlihat puing-puing bangunan yang terbuat dari kayu patah, serta gentengnya hancur berkeping-keping. Pasca kejadian, warga sekitar rumah korban bergotong royong memperbaiki rumah Kasni. Menurut Titin, anak pemilik rumah, sebelum rumahnya ambruk terjadi hujan lebat disertai dengan angin kencang sekitar pukul 4 sore. Kencangnya hembusan angin membuat dapur rumah ambruk dan membuat seisi rumah panik. Selain merusak satu bangunan rumah, satu orang di keluarga yakni neneknya mengalami luka parah di kepala dan harus mendapatkan perawatan beberapa jahitan setelah tertimpa genteng yang berterbangan. Kemarin sore, sekitar pukul berapa, Bu? jam 4. Oh, jam 4. Ini kejadiannya baru pertama kali ini atau sering, Bu? Satu kali ini. Satu kali ini. Oh, berarti ini cukup parah, Bu, ya? Iya. Ini anginnya kalau boleh tahu dijelaskan kemarin seperti apa, Bu? Seperti itu loh. Seperti itu apa? Itu. Puting beliung. Seperti puting beliung. Terus adanya puting beliung ini dari keluarganya Ibu gimana, Bu? Responnya? Ya Allah. Panik atau enggak gimana? Ya panik, Bu, Pak. Terus Kan wajahnya itu kan simbah itu kan berdarah semua. Oh, berdarah. Iya. Berdarah niku kenapa, Bu? Itu kena genteng. Oh, kejatuhan genteng. Iya. Oh, kejatuhan. Itu gulung-gulung sama itu. Oh, sama triplek bambu itu, Bu, Iya, ya? iya. Ini rumahnya yang rusak mana? Yang sebelah mana, Bu? Yang sebelah sana. Yang belakang itu yang roboh, Bu, ya? Iya. Terus gentengnya juga, ya? Iya. Semua nih, Pak. Itu ruangan apa, Bu? Ruang dapur. Ruang dapur. Tak hanya itu, hujan deras disertai dengan angin kencang juga merusak sejumlah atap rumah warga. Kerusakan rata-rata pada bagian atap karena tersapu angin kencang. Edo Jody Aldian, JTV, Bojonegoro.